Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא ריש למד בית סעיף בית. היינט וועט מען רעדן ווייטער וועגן מנחה. און בעצם די היינט איז אביסל א, איך מיין מ'וועט stop ן אין די מיט פון די, ס'איז א גרויסע סעיף. אבער בעצם וואס איז נוגע פאר אונז מער איז בעצם די Sunday שיעור, it's the second half, ס'הייסט אויף למעשה, אבער דאס איז די background כאילו ביז דעמאלטס. איז די מ'לערנט האלב, האלב פון סעיף בית, שטייט אזוי, וואס גייט מען רעדן היינט, וואס מ'מעג טון פאר מנחה, א מענטש דארף וואל דאווענען, מעג ער זיך גיין אפשערן, וואס איך מעג עוסק זיין און וואס נישט, איז אזוי, ס'איז צו, די משנה ברורה מאכט שוין א הקדמה פאר דעם גאנצן סעיף. איז maybe קען מען שוין אנהייבן די הקדמה first. לאמיר אנהייבן פון די משנה ברורה די ערשטע חלק און then we'll go back to די מחבר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ה' לא ישב אדם, דא שטייט אז א מענטש טאר זיך נישט אפשערן סמוך פאר מנחה און זאל נישט אריינגיין אין מרחץ און בורסקי. דאס הייסט קער נעמען פון עורות פון הויט, פון יא פלעגט אמאל זיין א גאנצע דזשאב א גאנצע ארבעט וויאזוי אויסצוארבעטן הויט וכו'. והנה, מפני שבסעיף זה יש בו פרטים רבים, ס'דא אסאך זאכן, לכן מוכרח אנכי להאריך קצת, הנה, מכל זה הסעיף, לענין אכילה, וכן לענין להסתפר, ולהיכנס למרחץ שאר דברים המוזכרים פה, היא משנה פרק קמא דשבת, דאסור סמוך למנחה, אלעס וואס שטייט דא איז א משנה, ולא ביארו המשנה איזה מנחה. שטייט אזוי, טאר נישט טון כמה זאכן, שטייט נישט וועלכע מנחה, ס'דא צוויי מנחות, ס'דא א מנחה וואס דאס איז מנחה גדולה, מנחה גדולה הייסט די, יא, גלייך נאך חצות, לאמיר זאגן א האלבע שעה נאך חצות, let's say, let's say חצות איז one, one o'clock היינט, איז one צו one thirty, וואס דאס איז זעקס און א האלב שעה נאכן אנפאנג טאג, און נאכדעם איז דא מנחה קטנה, מנחה קטנה, מען וועט שפעטער רעדן פון די סימנים ווען איז בעסער צו דאווענען מנחה גדולה צו מנחה קטנה, מנחה קטנה איז מער, איז בערך זעקס און א האלב שעה נאך נאך אנפאנג טאג. ס'איז א שעה זמניות פשטות. יעצט חוץ פון די מחלוקת איז אויך דא מחלוקת ווען מען, ס'גייט זיין מחלוקת דא וועלכע מנחה מען גייט רעדן, ווען זאגסט כ'טאר נישט טון די אלע זאכן פאר מנחה, let's say טארסט דיך נישט אפשערן פאר מנחה, רעדט מען די ערשטע מנחה אדער רעדסט פון די צווייטע מנחה, פון די מנחה קטנה, פאר דאס איז שפעטער פון ניין א האלב שעה. יא, זאגט ער, אי מנחה גדולה, שטייט נישט וועלכע מנחה גדולה, דהיינו משש שעות ומחצה למעלה וסמוך ליה חצי שעה קודם, דהיינו תיכף אחר חצות היום, או מנחה קטנה דהיא מתשע שעות ומחצה למעלה וסמוך ליה היינו מתשע שעות עשירית, היינו מתחילת שעה עשירית, אין אנדערע ווערטער, נאך ניין, נאך ניין שעה פון טאג, וואס דאס הייסט ווען ס'פאנגט זיך אן די צענטע טאג, גם לא ביארו המשנה, מה דאסרה לענין אכילה, ווען מען זאגט כ'טאר נישט עסן, טאר נישט אנהייבן א סעודה, וואס מיינט סעודה? וועלכע מין סעודה? אי דווקא לסעודה גדולה, דהיינו סעודת נישואין כהאי גוונא, דאס הייסט מילה, גרויסע זאכן, אז אסור, שמא יעבור זמן מנחה, כ'האב מורא עס וועט אדורכגיין זמן מנחה, וועגן דעם האב איך דיך גע'אסר'ט זייער א גרויסע זאך, או אפילו סעודה קטנה, אפילו א קליינע סעודת כל אדם, אסור, דילמא אתי לאמשוכי, טאמער וועסט דיך שלעפן. וכן, כהאי גוונא יש להסתפק בשאר דברים הנזכרים במשנה, די אנדערע זאכן וואס שטייט, נישט נאר סעודות. היינו שאסור להיכנס למרחץ, אי דווקא לכולא מילתא דמרחץ, אלעס וואס מען גייט אריין אין א מרחץ, אמאל אין מרחץ איז געווען פול, די גאנצע זאך איז געווען א גאנצע שוויץ מיט א גאנצע זאך, דאס הייסט דהיינו לכוף ראשו מען האט זיך געוואשן, און לשטטף האט זיך נאכאמאל בחמין, וצונן נאכדעם מיט קאלט, און נאכדעם להזיע, נאכדעם האט מען זיך מען האט געשוויצט דארט, בקיצור they did a lot of things אין די מרחץ געווען א גאנצע זאך, אפילו להזיע בעלמא אסור, שטייט נישט, דאס איז די גאנצע שאלה, די זעלבע שאלה ווי ס'איז דא דארט, צו ס'מיינט די גאנצע זאך, צו ס'מיינט אזוי ווי א סעודה קטנה, צו ס'מיינט אפילו להזיע בעלמא אפילו אביסל. וואס איז די חשש אין די זאכן? די חשש פון דעם איז שמא יתעלף, א מענטש וועט זיך חלש'ן, מחמת חום המרחץ, און בעצם היינטיגע צייטן מער ווייניגער שוין נישט דא די שאלה, א קיינער חלש'ט נישט אין קיין מרחץ, חוץ אויב א מענטש גייט אין א שוויץ וואס איז זייער הייס, הא? יא. יא, ס'מאכט מיד, די שאלה יא. מ'רעדט דא פון, זיי האבן גערעדט פון א שמא יתעלף, ס'האט געהייסן אנדערע ווערטער ס'האט טאקע זייער פארשלעפן. גראדע, ס'דא אלטע מענטשן גראדע וואס יא האבן גע'חלש'ט, אבער איך ווייס. וואס? ס'איז זייער הייס. אדער א שוויץ. יא, אבער נארמאלע מענטשן געשענט עס נישט, איך ווייס נישט דארף עס יא, יעצט איז אמאל געווען מער די חשש, געווען זייער זייער הייס, אבער להזיע, אויב איינער גייט א שוויץ, א sauna, whatever it's called, איז וועט זיין, וועט אפשר יא זיין די שאלה צו ער מעג אריינגיין דעם פאר מנחה אדער נישט, וכן לענין בורסקי, אי דווקא לבורסקי גדולה, ס'איז א גרויסע פלאץ ווי מ'נעמט קער פון אסאך עורות און אסאך הויט און ס'איז א גאנצע גאנצע production א גאנצע מצב, או אפילו לעיונא בעלמא אפילו אביסל קוקן און אביסל עורות וואס ער האט, וכהאי גוונא בשאר דברים, כשמקודם בזה הסעיף. ויש שם בגמרא שתי תירוצים, ס'איז דא צוויי מהלכים וויאזוי צו לערנען טאקע די משנה, ותרוייהו איירי המשנה. ומנחה גדולה, תירוץ קמא. תירוץ קמא, די ערשטע תירוץ זאגט אז דא רעדט מען די כוונת המשנה שאסרו סמוך למנחה גדולה איז דווקא בסעודה גדולה, דווקא א גרויסע סעודה. הא סעודה קטנה מותר להתחיל עד זמן סמוך למנחה קטנה. דווקא א גרויסע סעודה אזוי ווי א נישואין טאר מען נישט אנהייבן פאר מנחה קטנה. יא. אבער א קליינע סעודה מעג מען יא, ביז מנחה קטנה טאר מען נישט. ויש מקילים מאוד לתירוץ זה, אפילו סמוך למנחה קטנה גם כן מותר להתחיל סעודה קטנה. תירוץ בתרא, די כוונת המשנה, לאסור אפילו סעודה קטנה. דער צווייטער האלט אז אפילו אז מען רעדט דא פון א סעודה קטנה, סמוך למנחה גדולה, ונחלקו הפוסקים בזה הריף והרמב"ם פסקו כתירוץ בתרא, און וזה סתם המחבר כמותו, דער מחבר גייט פסק'ן אזוי ווי די תירוץ בתרא, וואס דאס מיינט אז אפילו א סעודה קטנה, א קליינע סעודה, let's say א שבת סעודה, אדער א קליינע סעודה פון א supper פאר מנחה, און נישט נאר מנחה גדולה, קטנה I'm sorry, וואס דאס איז שפעט, ס'איז בערך זעקס א האלב שעה, ניין א האלב שעה נאך אנפאנג טאג, נאר אפילו די פון חצות שוין, בערך, פון חצות, פון מנחה גדולה, האלט די מחבר טאר זיך שוין אנפאנגען א קליינע סעודה. דאס איז including שבת אדער דאס איז נאר אינמיטן וואך? אה, גוטע שאלה. מיר זעהן. אסאך מאל קומט נישט אהיים ביז נאך חצות פאר שיעור. right, און מ'דארף אים פארענטפערן, מ'דארף זוכן א תירוץ. מיר זעהן, אבער לויט די, דאס איז לויט די מחבר. so א ספרדי עט נישט טארן ראביי ריסקן לויט דעם פשטות ווי ס'שטייט דא ביז דערווייל וואס מ'לערנט. וויאזוי הייסט דער שייע בן עמינדב? הא? וויאזוי הייסט ער? something ריס some. הייסט עמינדב. יא? נישט ריסקין? whatever his name. יא, I'm sorry, I'm sorry. עמינדב אבוחצירא. whatever. נאר זיין טאטע, זיין בן עמינדב, יא. okay, whatever, who cares וואס זיין נאמען. בקיצור, דאס ווייסט די ספרדישע. והרמ"א, בריש דבריו פסק כתירוץ קמא. די רמ"א פסק'נט אזוי ווי די ערשטע תירוץ. וואס איז די ערשטע תירוץ? אז דווקא מען רעדט סיי פון א סעודה גדולה אפשר, און סיי דווקא פון די צווייטע מנחה. ס'הייסט די צווייטע מנחה מיינט מנחה קטנה, וואס דאס איז שפעטער. ונחלק הפוסק, וזה תורף הענין שבסעיף זה, ועתה נתחיל לבאר את דברי הסעיף. ס'דא נאך אפשר, דאס איז די main צוויי שיטות, די מחבר גייט אננעמען לחומרא, ס'הייסט פון חצות און אפילו א קליינע סעודה, און די רמ"א גייט אננעמען, דאס גייט זיין בעצם זונטאג, גייט מען לערנען די שיטת הרמ"א, און מ'וועט דן זיין אויך צו, לאמיר זאגן אז ס'איז דא א איסור צו מ'קען מיט alarms אדער מיט א מיט א גבאי איינער כאילו א איינער זאל זיך דערמאנען א שומר זאל זיך דערמאנען די אלע זאכן בעזרת השם יתברך אויף זונטאג. שוין, לאמיר יעצט אנפאנגען די מחבר. זאגט די הייליגע מחבר אנפאנג סעיף ב', לא ישב אדם להסתפר סמוך למנחה עד שיתפלל ביז ער דאווענט ולא יכנס למרחץ ולא לבורסקי, נישט א פלאץ ווי ער נעמט קער קודם מקום שמעבדין שם העורות, א פלאץ ווי מען ארבעט אויס הויט, ולא לדין, נישט קיין דין תורה, איז א דיין זאל נישט אריינגיין אין דין תורה, ולא לאכול, אפילו סעודה קטנה, דא איז די מחבר, די מחבר זאגט אפילו סעודה קטנה, סמוך למנחה גדולה, דאס הייסט אפילו די ערשטע מנחה, וואס דאס איז פריער. לאמיר מיין איך ענדיגן, לאמיר לערנען די משנה ברורה ביז דערווייל. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ו', להסתפר סמוך למנחה, אז א מענטש שערט זיך אפ סמוך למנחה, האי סמוך למנחה, היינו סמוך למנחה גדולה, כשכתב המחבר בסוף דבריו, אזוי ווי ער איז מסביר, אליין דער מחבר איז שפעטער מסביר אז ס'מיינט מנחה גדולה, ואכולהו קאי, ואף שעד סוף זמן מנחה יש שעות הרבה, אפילו ס'איז נאך דא אסאך צייט, אפילו הכי חיישינן שמא ישבר הזוג, דאס הייסט די זוג מיינט די שערל, די שערל האט זיך צוברעכן, ויחזר אחר אחרת ויעבור המנחה חמור ער זוכן א צווייטע און ס'וועט און עס וועט זיין א לאנגע צייט. ואפשר, זאגט די משנה ברורה, שאם יש לו שניים או שלושה זוגים מוכנים לפניו, אויב ער האט צוויי דריי, האט מער, שרי. דאס מיינט לאו דווקא צוויי דריי, עס מיינט זאגן אן אנדערע ער קען טרעפן. עס היינטיגע צייטן, איך מיין כמעט יעדער האט איינס, so אפילו לאמיר זאגן ער האט נישט, ער קען easy גיין באקומען איינס אדער גיין צו א שכן, ממילא איז not such א שווערע זאך דאס. די פראבלעם איז אז איך האב מורא אז אז א מענטש עט האלטן אינמיטן זיך אפשערן, ס'עט אים צוברעכן, עט ער גיין שנעל זוכן נאך א שערל. וכשמגיע זמן המנחה, נכון שלא יקח ילד בחיקו, א נייע זאך, נעם נישט קיין קינד אויף דיין שויס, שמא יטנף בגדיו, יא אמאל די חברה די עולם איז נישט געגאנגען מיט פעמפערס, ובעוד שיחזר אחר מים, יעבור מנחה, או יתאחר לבוא לבית הכנסת, כ'האב מורא עס ווערן שמוציג פון די קינד, און די גייסט גיין דערנאך אים זוכן צו טוישן צו שאבן, ס'וועט ווערן א גאנצע פארשלעפטע ראציע, און ס'וועט זיך פארשלעפן מנחה. So אפילו בעצם איז נישט נוגע דאס אפשר אזוי שטארק, אבער וואס יא איז, אז מען דארף דא פון זיך אננעמען זיך אנצואווארענען זאכן וואס א מענטש האט מורא ס'וועט זיך פארשלעפן און ס'וועט אים קאליע מאכן זיין מנחה, זאל ער נישט טון. היינט גייען זיי מיט Pampers, יא נישט דא בעצם די פראבלעם. סמוך למנחה, סעיף קטן ז', סמוך למנחה, געשטאנען טו עס נישט פאר מנחה. היינו חצי שעה קודם, וואס הייסט אביסל פאר מנחה? דאס הייסט א האלבע שעה פאר דעם. די התחלת שעות שביעית, אין אנדערע ווערטער נאך 6 שעה פון טאג, אין אנדערע ווערטער שהיא מחצי היום ולמעלה, דאס הייסט פון חצות. ואין חילוק בין היום ארוך או קצר, לעולם חושבין על ידי זה סמוך למנחה אחר חצי היום. אין אנדערע ווערטער אויב ס'איז א לאנגע טאג, דאס מיינט חצי שעה זמניות, דאס הייסט אויב די שעה, די טאג איז נישט קיין 12 שעה, נאר ס'איז 18 שעה, נעמסטו די גאנצע טאג און צעטיילסט עס אויף 12, און במילא ווערט יעדע שעה לענגער. So מען האט מורא צו פארפאסן מנחה. Right. So וואס געשען? מען האט א באשטימטע צייט יעדן טאג וואס ער דאווענט. איז זיין די זעלבע פראבלעם? אויב יעדן טאג דאווענט ער 3 אזייגער. איז זיין די זעלבע פראבלעם? דעמאלטס פאר חצות היום? It's a very good שאלה. ס'קען זיין נישט אזוי. So, ס'דא דינים וואס שטייט אז אויב א מענטש איז אין א פלאץ, let's say, ווי ער ווייסט זיכער ער גייט נישט פארפאטשקענען אדער האט א זמן קבוע, איז סאך בעסער. אזוי ווי דו טענה'סט. יא. So, למרחץ. וואס שטייט למרחץ? למרחץ שטייט אזוי, א מענטש זאל נישט אריינגיין אין די מרחץ, אויך פאר, אפילו להזיע בעלמא. So דער רמ"א, דער מחבר פסק'נט, ווען שטייט להזיע, ווען ס'שטייט למרחץ מיינט נישט די גאנצע מרחץ, וואס מיינט מיט אלעס, זיך וואשן, מיט די קאלט, מיט די הייס, מיט די מיט להזיע, אפילו נאר להזיע אליינס איז שוין א פראבלעם, ס'הייסט אויך ווייטער לחומרא. וכל שכן לכולי מילתא דמרחץ, לבירסקי, אפילו ענינא בעלמא שמא יראה שנתקלקל אותו ויצטער, אפילו אביסל זאכן האט מורא ס'וועט ווערן מצער זיין אסור, ויהיה טרוד בצערו ולא יתפלל און ער וועט נישט דאווענען. ומשמע דהוא הדין לכל מלאכה או חשבון כיוצא בו, יעדע ארבעט וואס ער טוהן, איך ווייס ער פאנגט אן צו קוקן emails, ער האט מורא דארט זיין אימעיל וואס וועט אים זייער שטארק פארשלעפן, אדער ער פאנגט אן צו קוקן stocks, whatever זיין פראבלעם וואס וואס קען וואס ביי אים קען זיך פארשלעפן, איז לויט די מחבר טאר מען שוין נישט אנהויבן זייער פרי, שאפשר שלמשל יכול לגרום טרדה. ואין ביאור הלכה, וכן אותם היוצאים ליריד, לירידים, איינער וואס גייט ארויס פאר א big show, אדער די גרויסע conventions, וואס ער גייט פארקויפן אדער קויפן אדער איינע פון די צוויי שטרידן בקניות ובמכירת סחורה, ער איז זייער פארנומען מיט די זאכן דארט, און ער גייט עס זיין טרוד, האב איך מורא אז ער האט פארגעסן צו דאווענען, איז לא יתחיל לתחילה סמוך למנחה גדולה עד שיתפלל במקומו, מען טאר נישט ביז אפילו פאר מנחה גדולה לויט די מחבר. ולא לדון, ולא לדון, אפילו שמע טענותיהם מכבר, אפילו לאמיר זאגן א מענטש, ער איז שוין א דיין, ער האט שוין אויסגעהערט אלע צדדים, און ער וויל יעצט נאר פסק'ענען, אפילו שמע טענותיהם מכבר, ווייטער ראוי לישב בשביל גמר הדין, ער וויל זיך כאילו זעצן יעצט נאר צו געבן די פסק, די פסק, אסור, פארוואס? ווייל כ'האב מורא שמא יראה טעם ויסתרי הדין וימשך בענין, כ'האב מורא א מענטש וועט צולייגן נאך א סברה, מען וועט טראכטן אפשר איז דא א צווייטע צד, he's gonna change his mind, און ס'וועט זיך אנפאנגען צו פארשלעפן. סעודה קטנה, סעודה קטנה שטייט אזוי, היינו סעודת כל אדם. מ'טאר נישט אננעמען אפילו א קליינע סעודה, וואס מיינט א קליינע סעודה? זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"א, היינו סעודת כל אדם, ס'הייסט א קליינע סעודה, סעודה גדולה היא, יא, supper. סעודה גדולה היא של נתינה ומילה, והטעם דחיישינן שמא ימשך, כ'האב מורא צו פארשלעפן, והדין איסור אכילה או מלאכה, קודם מעריב איז בסימן רל"ה, מעריב וועט שטיין דארט. לענין להתחיל ללמוד קודם תפילת מנחה, וואס איז מיט דאווענען? עיין לעיל, סימן פ"ט, סעיף ו' לענין לימוד קודם תפילת שחרית, הוא הדין הכא כשמגיע זמן מנחה קטנה. יעצט דא שטייט, וואס איז דא מיט גבי שחרית? גבי שחרית איז דא דארט דינים, וויאזוי עס איז נישט אזוי פשוט אז א מענטש מעג אנהייבן פון ווען עס איז זמן צו דאווענען, איז נישט אזוי פשוט אנהייבן צו דאווענען. אבער די דין דארט איז, אז אויב מען דאווענט אין א אין בית מדרש, דארט איז די דין אזוי ווי דו האסט געוואלט טענה'ן, יא? אז אויב א מענטש האט א באשטימטע זמן און ער גייט דאווענען מיט א מנין, איז דא דארט די דין אז ער אפילו ער איז ביי זיך אינדערהיים, ווייל ער גייט דאווענען מיט די ציבור, האט א זמן ווען ער גייט, זאג איך ער וועט גיין דארט. אבער ס'איז דא אויך א סברה וואס מ'גייט שפעטער זען, ס'איז דא א שמש וואס וועקט אויף, דאס איז מערצעשעם זונטאג. די וואס איז וואס איז וואס נאך א סברה איז אויב א מענטש לערנט אין א בית מדרש, ער הערט די דף, ער האט א דף היומי שיעור אין בית מדרש פארן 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 דאווענען, איז אויב ער איז אין בית מדרש, דארט רעדט מען אויך למשל איינער האט א מנין אין זיין הויז, האט דארף נישט מורא האבן א מענטש וועט זיך פארשלעפן, ווייל מ'וועט אים דערמאנען, מענטשן קומען צו, מענטשן וועט קומען ממילא וועט אים דערמאנען. שוין. און ווייטער, זאגט די הייליגע סמוך למנחה, זאגט די הייליגע סעיף קטן י"ב, וואס איז געשטאנען אין סעיף קטן י"ב? שטיין אפילו מנחה קטנה, אפילו סעודה קטנה סמוך למנחה גדולה טאר מען נישט, סמוך גדולה, עיין לעיל, סעיף קטן ז', משנה ברורה, וואס איז דאס מנחה קטנה? זאגט די הייליגע מחבר נאך איין קליין נאך איין חלק, עס איז אזוי, ואם התחיל באחת מכל אלו, מען טאר נישט אנהייבן, מען האט יא אנגעהויבן, אינו מפסיק אף על פי שהתחיל באיסור, שטייט א מענטש, ער האט נישט געטארט גיין זיך אפשערן, און האלט זיך מיטן אפשערן און דערמאנט זיך אוי, נאכנישט געדאווענט מנחה, און ער איז א ספרדישע, און דער דין איז אז ער קען ווייטער זיך אפשערן, דארף נישט זיך stop ן דא. האסט נישט געטארט אנהייבן, אבער איינמאל דו האסט שוין אנגעהויבן מעגסטו גיין, אבער ווען מעגסטו ווייטער פארן מיט די וואס דו טוסט, מיט דיין סעודה צו whatever you doing over here, והוא שיהא שהות ביום להתפלל אחר שיגמור סעודתו או מלאכתו, ווען עס קומט צייט צו ענדיגן, אבל אם אין שהות להתפלל אחר כך צריך להפסיק מיד, אויב דו האסט נישט קיין צייט צו דאווענען נאכדעם, מוזטו stop ן גלייך דארט. די משנה ברורה גייט יעצט צולייגן אז נישט דווקא עס איז נישט דא קיין צייט צו דאווענען, ס'הייסט ס'ווערט שוין שפעט, ס'איז שוין די שקיעה, ס'איז רבינו תם צו whatever it is, אפילו ס'איז נאר מנחה קטנה, ס'הייסט די שפעטערע זמן מנחה, וואס דאס איז די ריכטיגע לכתחילה'דיגע זמן, עס דארף מען stop ן פאר דעם אויך. ואם התחיל, אפילו התחיל לאחר שהגיע זמן מנחה גדולה. ואפילו אחר כך, כל שלא הגיע עדיין חצי שעה קודם מנחה קטנה, דאילו כשהתחיל בזו החצי שעה מפסיק, זאל ער stop ן, שהגיע זמן מנחה קטנה, ואף שיש שעות הרבה עדיין עד הערב, די עיקר זמן מנחה היא ממנחה קטנה, למעלה, ווייל די עיקר זמן איז פון מנחה קטנה, וואס דאס איז ניין א האלב שעה, ממילא זאלסטו stop ן פאר די מנחה קטנה, האסט נישט געטון די גוטע זאך פון די ערשטע מנחה און האסט אנגעהויבן, אבער כאטש די צווייטע מנחה וואס דאס איז די עיקר זמן, stop פאר דעם, ואין כמו בהגהה מה שעכשיו נוהגין להקל, פארוואס מ'איז מער הקל, מיר זעען שפעטער אין די רמ"א און די פארוואס מ'איז מיקל אין אסאך זאכן. באחת מכל אלו איז געשטאנען דא אז. וואו איז דאס? ואם התחיל באחת מכל אלו. יא. באחת כל אלו אפילו אם התחיל סעודה גדולה או שנכנס לביתו כגדולה וכהאי גוונא בשאר הדברים אפילו די שווערערע חלק כאשר זכרנו בפתיחה בוודאי יש לחוש בהו שמא ימשך הרבה אפילו הכא אינו מפסיק אפילו אפילו איז געטון א גרויסע סעודה דאס הייסט דו טארסט נישט אנהייבן אפילו א קליינע סעודה אבער ער זאגט דאך אפילו א גרויסע סעודה אויב דו האסט אנגעהויבן דארפסטו נישט מפסיק זיין כיוון שיש שהות להתפלל אחר שיגמור סעודתו ומלאכתו קענסטו ווייטער פארן אם אין שהות להתפלל נאכדעם וועסטו דארפן stop ן, אפילו התחיל בהיתר, אפילו האסט אנגעהויבן בהיתר, האסט אנגעהויבן פאר חצות, אויב פאנגט אן א מענטש האט א חתונה און ממש מ'האלט שוין יעצט ביי ביי כמעט ביי די שקיעה אדער ביי רבינו תם וועט ער מוזן stop ן. להפסיק מיד, נאך א שטיקל, היינו אפילו עוד היום גדול, אפילו די טאג איז זייער גרויס, כל שיודע שימשך סעודתו ומלאכתו עד שתחשך צריך להפסיק מיד, שמא ישכח ויעבור הזמן לגמרי. ס'הייסט וואס זאגט ער דא? ער זאגט דא זייער וויכטיגע זאך. ער זאגט האסט א חיוב צו מפסיק זיין אויב ס'איז נישט דא קיין צייט, ס'איז נישט דא קיין צייט, נישט דא קיין צייט נאך דיין סעודה, that means אויב א מענטש וועט מאכן, למשל לג בעומר איז דא אסאך מענטשן וואס מאכן חתונות בייטאג, יא אינגאנצן בייטאג, so ער פאנגט אן זייער פרי, פאנגסט אן איך ווייס 11 אזייגער האסט אנגעהויבן דיין חתונה, אבער אויב דו ווייסט דיין סוף פון דיין מצוה טאנץ וועט זיך נישט ענדיגן ביז נאך די שקיעה, איז אפילו ס'איז נאך דא אסאך צייט, ווילאנג דו ווען דערמאנסט דיך אז מ'האלט יעצט אז אז מ'האלט אינמיטן מ'דארף שוין דאווענען מנחה, דארפסט קענסט דארפסטו stop ן אפילו ס'איז נאך דא זמן ביז מנחה. וואס איז מיט ערב שבת נאך חצות, איז איז וואס איז די דין מיט זיך שערן? מ'האט געזאגט אז מ'טאר זיך נישט שערן, so אפילו לויט אפילו די ספרדישע ווערט געברענגט אין אור לציון אז א מענטש קען זיך שערן ערב שבת נאך חצות, וויבאלד ער מוז מוזן מפסיק זיין סיי ווי סיי פאר שבת. עס שטייט אין ערגעץ נישט מ'איז חושש, מ'וועט נישט חושש זיין אז א מענטש מפסיק זיין נישט מפסיק זיין פאר שבת. מילא ווייל ווייל א מענטש וועט מפסיק זיין שוין פאר שבת, וועט ער געדענקען צו דאווענען מנחה וכו', ווען מ'זאגט אור לציון דארפסטו נישט חושש זיין. וואס איז מיט machines? א מענטש האט, א מענטש שערט זיך אפ היינט מיט א מאשין, right? so שערלעך, איך מיין אסאך גרינגער, 'cause אפילו דו האסט נישט, דיין neighbor האט, it's very easy to have one. ס'איז דא וואס האלטן מ'דארף שוין ממש צוויי דריי אזוי ס'שטייט דא, און חוץ פון דעם איז שערלעך most צוברעכן זיך געווענליך נישט אזוי שנעל, נאך צו א שערל וואס מיין איך וואס מ'נוצט פאר א זיך צו שערן, usually a person takes a good שערינג א good scissor I think. און וואטס און הוא הדין א מאשין, וואס איז דא מיט א מאשין איז אויך די אור לציון זאגט אז מ'האט קיינמאל נישט חושש געווען פאר א פאר א מאשין, יא, you're not gonna cut yourself, you're gonna, די מאשין וועט זיך צוברעכן, ממילא דארף מען נישט חושש זיין, און קענסט אויך קען זיין בעטן פאר א שכן, everybody has, ממילא דארף מען נישט חושש זיין. וואס אויב איינער גייט ארויס אויף א וועג, right, איז דא א דין אז מ'זאל אז מ'זאל אז א מענטש זאל נישט ארויסגיין אויפן וועג פאר ער דאווענט, ס'הייסט מנחה, די זעלבע זאך, יא, איז דארט שטייט. אה, so די דין איז אזוי, so די דין איז אויב ער, אויב ער האלט, כ'ווייס נישט, first פאר דיין מעשה, אויב ער האלט פאר, אויב ער האלט אז ער קען, די reason פארוואס מען דאווענט נישט איז ווייל איך האב מורא אז ער, די זעלבע זאך ער וועט זיך פארשלעפן און נישט דאווענען, אבער אויב ביי אים איז בעסער, ער וועט קענען בעסער דאווענען דארט אויפן וועג. ס'קומט אמאל א מענטש זאגט ער איך ווייס איך קען נישט פארן פארט ארויס איז ער אנגעצויגן, איינמאל ווייסט ער איז אין די קאר איז שוין ארויסגעפארן און ער מאכט א stop ביי אים איז ער רואיגער, אויב איז אזא מין מענטש, זאגט די שבט הלוי איז פארקערט אזא איינער זאל טאקע דאווענען אויפן וועג. הוא הדין אויב איינער וויל צאם איינקויפן זאכן, וואס פאר פאר שחרית שטייט אז א מענטש זאל נישט טון פאר שחרית זאל א מענטש נישט איינקויפן זאכן, דאס איז דווקא א דין ביי שחרית, אבער פאר מנחה מיט פאר מעריב איז נישט דא די איסור, ווען א מענטש וויל טון צורך צרכיו מעג מעג care נעמען פון צרכיו פאר מנחה און פאר מעריב. די איסור איז נאר געווען ביי געוויסע זאכן וואס די זאכן האב איך מורא זיך פארשלעפן, עסט ווערן טרוד פארגעסן פון מנחה, אדער עסט נישט קענען דאווענען מנחה מיט א מישוב הדעת. okay, א גרויסן שכוח, thank you so much.